I tikkelt nniḍen, 3S Événements ifka-yawen-d ttiɛad i snat tmeɣriwin akked ucennay Ḥamid Matoub. Tayri n temɣer d ssebba, acḥal i tewɛer ur Timeɣriwin-agi ad ilint di lmed n 40 sna deg wasmi i yebda ccna, daɣen ad ilint d tajmilt i Matoub Lounès. Mazal ṣṣut-iw ad yebbeɛzeq. Tameɣra tamezwarut ad tili di Montréal ass n 17 n juin ɣef 8 n tmeddit di tesqa Le Château i d-yuzgan di 6956 rue Saint-Denis. Tameɣra tis snat ad tili di temdint n Lkibek ass n 24 n juin ɣef 8 n tmeddit di l'Université de Laval Québec, au pavillon Palais Prince, 2325 rue de la Terrasse. Tameɣra ɣa yilin ass n 17 n juin di Montréal, ad yettekki deg-s Ɛacur Zanuten, Yasin Mezyan, Tarbaɛt n Tefsut, u di l'animation, c'est Zoubir Ɣeǧǧaǧ. Ma yella d tameɣra ɣa yilin di temdint n Lkibek ass 24 n juin, ad yettekki deg-s Amiruc n Ayt Ceɛban. Tzemrem ad d-taɣem les billets ass-nni di tmeɣriwin-agi deg umkan-nni, neɣ di Marché Djurdjura, Café Mon Petit Village, Café Carrefour, Salon Zina Coiffure, Café Tigejda. Ma yella d tameɣra-nni n Lkibek, tzemrem ad d-taɣem les billets deg umkan-nni daɣen, neɣ di Deli Universel Marché Pro Retouche. Tanemmirt tameqqrant i les sponsors n Montréal i d les sponsors n Lkibek, u aṭas les surprises ay yilin ass-nni. Ansuf yis-kent, ansuf yis-wen.